Aon oidhche Haoine sna saor-làithean as t-samhradh, tha muinntir an àite agus luchd-tadhail a' cruinneachadh ann an Talla Naomh Peadar ann an Dalabrog, Uibhist a Deas, airson tachartas neo-àbhaisteach. Tha a' bhuidheann choimhearsnachd Ceòlas a' cur seachad oidhche shònraichte gus blasad a thairgsinn de bhiadh agus de cheòl an àite. Tha e a' tòiseachadh le cothrom airson a h-uile duine blasad fhaighinn den bhiadh a tha ri fhaotainn anns na h-Eileanan Siar. Tha McLean's Bakery stèidhichte ann am Beinn na Faoghla, ged a gheibhear am bathar ann am bùithtean air feadh Uibhist agus nas fhaide air falbh. Tha Hebridean Smokehouse suidhichte ann an Uibhist a Tuath. Tha Salar, a tha cuideachd a' dèiligeadh le bradan, stèidhichte ann an Uibhist a Deas. Agus tha Ceallan Seilcheas suidhichte ann an Griomasaigh. Às dèidh a' bhlasaid bhig, thig an dìnnear mhòr. Taisbeanadh de chòcaireachd a tha a' cleachdadh biadh nan eilean seo. Tha e air a thoirt seachad gu tur ann an Gàidhlig. Ach tha fònaichean-cluaise rim faotainn aig an doras airson duine sam bith a dh'iarras eadar-theangachadh gu Beurla. 'S e Màiri NicAonghais bean an taighe. Tha na riaghailtean ag ràdh nach fhaod am biadh a bhith a-mach uabhasach fada, so an ceann treiseag bheag eile, bidh iad a' tòiseachadh a chur air falbh. Ma tha duine ag iarraidh tuilleadh, 's e seo an t-àm a dhol suas airson beagan a bharrachd. 'S e Mary Ellen Stewart a nì an t-eadar-theangachadh. Nì na riaghailtean a tha ag ràdh gu bheil an deoch, nach fhaod sibh deoch a ghabhail, tha mi a' smaoineachadh gun do dh'fhosgail glainne no dhà eile thall an siud, ma tha duine ag iarraidh fìon, agus às dèidh sin, bidh sinn dìreach a' tòiseachadh. Agus a-nochd, tha sinn a' toirt thugaibh tè nach, tha mi cinnteach gu bheil fhios aig a h-uile duine cò th' ann an Iseabail Graham co-dhiù. Tha i tric gu leòr air an rèidio, tric air a bhith air an television trip no dhà, agus tha sinn uile, ged a tha sinn gu tric ga faicinn, tha i slaving over a hot stove a h-uile latha 's a h-uile h-oidhche. Agus tha sinn uile eòlach air cho math 's a tha i air còcaireachd biadh Gàidhealach agus biadh an àite fhèin. So a-nochd tha i dìreach a' dol a thoirt dhuinn blasad beag agus chì sinn mar a tha e ga dhèanamh. Mar a bhiodh an dùil, tha àite sònraichte aig biadh na mara anns na h-eileanan. Feumaidh tu sgìrean gu math gèar airson sin. Dìreach an seo a' chiad uair a dh'ionnsaich sinn. Bidh Iseabail a' cleachdadh tòrr èisg agus maorach, mar eisimpleir sgaid mhanaich air a h-ùr-ghlacadh, no bradan air a smocadh, no creachain. No 's dòcha gun cuir i còmhla iad uile. Tha a h-uile duine a' leantainn na tha i a' dèanamh gu dlùth. Tha a' chrùbag cudromach cuideachd, agus a' còrdadh ri mòran. Iain, cha d' fhuair thusa sin, trobhad ach feuch seo, tha mi a' smaoineachadh nach d' fhuair thusa sin. Fhad 's a tha an oidhche a' dol seachad, gheibh a h-uile duine blasad de chòcaireachd Iseabail. Gabhaidh fiù 's Mary Ellen beagan fois. Tha am biadh air a thoirt seachad am measg na tha san èisteachd. Agus gheibh an stiùiriche ciùil aig Ceòlas, Iain Dòmhnallach, a shuipear cuideachd. A big thank you to Iain MacDonald for all his work, and that's the supper. Singing for the supper, there you are. An uair sin, tha facal no dhà aig Màiri, mus tòisich an ceòl. Uill, chan urrainn dhomh a ràdh ach ceud mìle taing do dh'Iseabail. Agus ged a tha an duine a tha air aghaidh a' ghnothach ag obair cruaidh, tha mòran de dh'obair a' dol air cùl uaireannan cuideachd. Cha b' urrainn dhuinne a bhith air an oidhche a-nochd a chur air adhart gun an cuideachadh a fhuair sinn bho na daoine a tha a' toirt seachad a' bhìdh. Tha am biadh air fad a' toirt seachad an-asgaidh, agus 's e rud mòr a tha sin. A-rithist, cuimhneachadh dhuibh gur e biadh an àite fhèin biadh as fheàrr a th' ann agus gum bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh barrachd fhèin dheth 's ga cheannach nas trice. Oidhche mhath leat, Iseabail, ach chì sinn a-rithist thu. Many thanks indeed. Airson crìoch a chur air a' ghnothach, Cluichidh Iain Dòmhnallach port no dhà, cuide ri luchd-ciùil eile san àite fhèin agus à àiteachan eile. Tha Iain, a tha a' fuireach ann am Beinn na Faoghla, ainmeil air feadh an t-saoghail mar neach-ciùil Albannach an dà chuid air a' phìob agus air an t-uiseal. An seo, na choimhearsnachd fhèin, 's urrainn dha fois a ghabhail cuide ri caraidean. Bhiodh e doirbh smaoineachadh air dòigh nas fheàrr na sin airson crìoch a chur air lòn math slàinteil.